sei que ele nunca vai parar. E quem nascerá no bicho? Avente la trippa caliente di me. Con la trippa e se puoi avente la trippa caliente di me. A 20, tripa caliente, mujer, jerje. Con un cuchillito de punta filé, con la tripa. A 20, tripa caliente. Dada su mujer, jerje, con un cuchillito de punta filé, con la tripa y se puso a 20. A 20, tripa caliente. A 20. Y así fue que se empezó esta historia, la más real que en todo el mundo ha sido. Así fue que se empezó este cuento que el diablo contó a mi abuelo. Y como él me lo contó, yo se lo cuento. El padre y los 6 hijos se alejaron, cortando montes y cruzando aguadas, olvidando los presagios de la bruja, que no era mujer mala, más bien era una sabia de los tejes y manejes del demonio o del señor, según la circunstancia fuera dada. La madre buena se quedó en el rancho a la espera de su hombre y los 6 hijos, que nunca volverían. Y para su mala suerte, embarazada. Varias lunas sucedieron a la tragedia, y una noche sintió Damiana los dolores del parto, y el sabio coro de las viejas del pueblo aconsejó enlutar el rancho para que el señor se apiade y mande luz. Esta broma.
prójima para venir a padecer con los mortales. Bueno, y ahora vamos a rezar un poquitito al Señor para que a la pobrecita le nazca una niñita que la ayude en los enseres y que sea buena y diligenciosa. La pobrecita que ya no tiene marido es buena vecina y los 6 hijos deben estar desde el cielo mirando ahora. Rogamos entonces para que le nazca hembra. Que sepa macerar arrope, que arme bien las cujas, que sea barredora y buena. Que no vaya a ser que le nazca un niño, porque el pobrecito es 7. Y quien pare 7, pare el obispo. Nieta, te me vas y le decís que Nazareno y Cruz ha de llamarlo. Nazareno y Cruz ha de llamarlo para aliviarlo en algo al pobrecito. Más que puertas y ventanas, mucho más les valiera cerrar sus bocas. Cada sucia palabra que de ella sale es un escalón hacia el infierno. Se asustan de mi pequeño ángel cuando deberían huir de sus pensamientos y espantarse de cada acción que a diario cometen. Se saludan sonrientes y se odian. Felicitan al vecino cuando pare la cabra y en el fondo de sus corazones solo desean que la peste llegue al corral ajeno. Miran en la iglesia con veneración y respeto al que da la limosna más grande cuando saben que aquel que más pecados tiene que pagar, más da. ¡Ay, de ustedes si mi marido y mis hijos vivieran! ¿Cuándo será lobo, lechiguana? Cuando tu hija sea oveja. ¿Dónde llevaré mis cabras, lechiguana, en las noches de luna llena? Al mismo sitio donde tu pobre mujer se oculta cuando vos te emborrachas y golpeas a tus pobres animales y a tus hijos. ¿A qué has bajado, lechiguana? Pa' madrinarte el hijo, mujer. Pa' madrinarte el hijo. Lecho ni cabra nos esperan en mi rancho pa' petejo. ¿Y eso es justo, lechiguana? ¿Por qué a mí, lechiguana? ¿Por qué a mí? Sapos y ranas serán los musiqueros. Ranas y sapos, esos sí que son cantores y nunca fallan. ¿Y cómo ha de llamarlo? Nazareno. Nazareno y Cruz, como vos me dijiste. Yo te bautizo, Nazareno Cruz, en el nombre del Padre y del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Y Nazareno fue creciendo, burlando sortilegios y presagios, ante el asombro de toda la comarca que esperó en vano verlo en luna llena, rondando las praderas, hecho lobo. Y poco a poco, Nazareno se ganó el respeto y el cariño del poblado, la admiración de sus iguales y la de los viejos. Era un placer verlo sobre la rastra, manejar la mancera,
verlo domar un potro era una fiesta. Nadie como él para marcar ganado o pialar una yegua puerta afuera. Y cuando al pueblecito se allegaba, jugaba a que era un lobo y que aullaba por la luna llena. Y al ver reír a todos, él gozaba. ¡Nazareno! ¡Esta noche es luna llena! ¡Nazareno! ¡Nazareno! ¿No querés un fuego para saltar esta noche? Todo el mundo dice que era mala. Nazareno, ¿querés que te haga un fuego para saltar esta noche? Yo hago las mejores fogatas. El más grande. Pero el más grande, vení. Toma. Yo hago los fuegos más lindos. ¿Querés que te haga un fuego para saltar esta noche? Yo hago los fuegos más lindos. ¿Esta noche la he disfrutado? ¿Querés que te haga un fuego para saltar esta noche? Gisela, yo hago los fuegos que más duran. Thank you.
No sé quién es. Los viernes. Dicen que se llora el lunes. Yo te conozco a vos. Ya te recuerdo, estabas en la fiesta.
Me gusta el fuego. ¿Y qué hacías acá? Te esperaba. Sí, sí. Te esperaba. Conocí a tus hermanos y a tu padre. Largo tiempo los tuve en mis dominios. Fue después de un arreo. Y cumplido un tiempo, fueron llamados a mejores campos. Y así me interesé de tus asuntos. Al verte solo con tu buena madre, los dos solitos y con toda la desgracia encima, me dije, ya es hora de ir a ver al Nazareno y así ayudarlo a escapar de su tragedia. ¿Tragedia? La de ser séptimo. La de ser séptimo. Mañana es luna llena, Nazareno. Y rondarás los campos hecho lobo. ¡Pero que es cierto! ¡Para que es cierto! Es cierto. Pero, ¿qué decís? Estás enamorado, Nazareno. Y eso en vos no es bueno. Porque el amor, que en todo ser es dicha, a vos te marcará con la tragedia. Bien clarito que habló la lechiguana hace años, cuando vos tan solo eras un grito, un temblor suave y tibio que salía de un vientre, le aconsejó a tu madre. Cuidalo del amor hacia la gente. Cuidalo del amor. Que nunca se enamore. Porque ese día en que el amor le llegue, ha de hervir en sus venas sangre nueva. Y el mismo hervor le mezclará las ansias. Y será un lobo perseguido y fiero en esas noches en que hay luna llena. ¿Quién sos? Y te has enamorado, Nazareno. Y ya no podrás escapar al maleficio. Mañana es luna llena y rondarás los campos hecho lobo. Pero no he venido tan solo a noticiarte. No acostumbro a ser de triste mensajero. He venido a salvarte. Si te seguí de mis consejos, nada te ocurrirá. Por el contrario, si renuncias al amor, si renuncias al amor, 7 carros de oro y pedrería a cada 7 días pararán en tu puerta y serán tuyos. Y serás 70 veces 7 poderoso y rico. ¿Quién sos? Y pa' mayor fe, te traigo este anticipo. Todo esto es tuyo, Nazareno.
Te lo podés llevar. Te lo podés llevar para tu hacienda. Acariciando el oro, olvidarás las penas. Y ya nunca serás lobo en esas noches en que hay luna llena. ¿Quién sos? ¿Quién sos? Ya te notaba yo el sonido de la víbora cuando hablas. ¿Qué, Nazareno? ¿Entis? ¿Qué? ¿Entis? Enamorado, de verdad, te has enamorado. Mi hija. Pobrecito, hija. Nietita, no descuide mis velitas. Está bien, abuelo. Madrina, su bendición. Dios le equilibre las ansias y me lo haga manso. Oveja o pastor. Dentre, mijo. Dentre. ¿Y cómo anda mi padrino? Déjele a ese viejo de mierda. Hace 40 años que dice que está muerto y chupa más que tierra seca. Se le puso que ha de ser velado y no hay forma de hacerlo levantar. ¡Su bajo de mierda! Estuvo el forastero. Y me trujo regalos para las nietas. Entonces, ¿es verdad? Es bonita, Griselda. ¿No? Sí. No hay limpornio ni simplaque que arregle esta merleca. Y el mismo diablo tienen su saber la escala
solito has de esperar lo que acontezca. Si has elegido ya entre el amor y el oro, que Dios se apiade de tu almita buena. Bueno. Chao. Con un cuchillo de puchufle y sacó la tripa y se puso a 20, a 20, a 20. Adiós. Caliente. Adiós, Fidelia. Adiós. Chito colorado, dado su jerjerjer, con un cuchillito de tafile sacó la tripa y la vente.
Todavía estás a tiempo, Nazareno. ¿Cómo es tener un hijo? Sabes que no lo sé. Fue sutil. Fue sutil el castigo. ¿Has elegido ya? Elegiste el amor. In nomine Patris, Lucifer, et in eius filii, Belzebú, fiat voluntas tua, Nazareno Cruz, el lobo. Ah!
izquierda. Izquierda. No tenés que llorar. Amada mía, Fidelia te traerá hasta mí. Ella es mi amiga de siempre. Mi pequeña Fidelia. Ella sabe en qué senderos nos encontraremos. Mi vida. Dicen que todo esto es un castigo. Yo, en cambio, pienso que es una bendición, ¿sabes? Tan solo una mirada tuya y la promesa de tener un hijo vale el transitar todos los infiernos. ¡Nazareno es el asesino! ¡Nazareno es el asesino! Tan solo una sonrisa tuya y todas mis angustias se disipan. Mi niña, trate de que nadie la vea. Tal vez, si las nubes, mis amigas se mantienen y persiste la lluvia, ocultando la luna, podremos estar juntos un poco más. De lo contrario, Dios se apiade de mi dolor por el poco tiempo que nos da el día para amarnos. Entre los montes y que me hagas el amor como siempre lo haces y que me des un hijo en cada primavera, que mi hijo tenga un padre lobo, que la gente le tema y no lo hiera. Nazareno, esperar. Yo quiero esperar con vos la luna llena. La tripa se puso la tripa caliente. Dios se apiade de su almita buena.
¿Desde cuándo nos conocemos, Sebastián? No hemos perdido juntos 100 cosechas. No hemos llorado juntos la sequía. Y hemos festejado las cosechas buenas. Vas a matarme el hijito. Vas a matar al niño que tuviste en tus brazos. Al amor de tu hija. Nazareno sufre por amor a Griselda, su tragedia. ¡Decile que fue sin querer! ¡Vamos! ¡Decile! ¡Vamos, mi amor! ¡Decile que fue sin querer! ¡No, por Dios! ¡Oh! ¡Te van a matar! ¡Te van a matar, mi amor! ¡Mi amor, vamos! ¡Vamos! ¡No, por favor! ¡Mi amor, te van a matar! ¿Qué me importa, eh? ¿Qué me importa? ¿Qué me importa? ¡Piedad! ¡Aquí! ¡Está aquí loco! Está ¡por Dios, papá! ¡Aquí que está no el Nazareno! ¡Está loco! ¡Aquí! ¡Piedad! ¡Aquí está el lodo! ¡Aquí está el Nazareno! ¡Un hijo! ¡Todos me querían a mí! Papá. ¡Todos! ¡Todos! ¡Papá! ¡Aquí! Hijo, ¡aquí está el lodo! Hijo, ¡aquí está el Nazareno! ¡Nazareno! ¡No! ¡No le tiren! ¡No! ¡No le tiren! ¡No! ¡No tiren! ¡No tiren! ¡Griselda! ¡No! ¡Mi amor! ¡No! Me has olvidado.
rusa lánguida sobre las cumbres mira, el amo de las cúspides más altas. ¿Quién es el amo? ¡Es el cóndor! ¿Dónde está mi pajarito? Dicen que es un lobito. ¡Antina, que vos te volviste lobo! ¡Mírame a mí, ve! Quechua, que es muy gaucho, y a él le gusta. ¿Quechua? No, sí. ¿Ve? Can, quichu. Y más posible, can. No, can. Ni, ninku ancha suma casanta. No casa payan. Gustó el pirimachis. Tinku puni. Sus causata cabida ta. Te voy a preparar un recibimiento que vas a ver. ¡Ha llegado Nazareno! ¡Ha llegado Nazareno! Bienvenido. Bienvenido a mis dominios, Nazareno. ¡Vamos a Malucan! ¡Y va a Malunipunki!
Amarúa y Chucaitá. Disculpala. Está muy viejita mi madrina. Choché a la pobrecita. Todavía no me has contestado. Sos el diablo. Sí. Soy el mal. Es hora de licencias. Ubinam est quintelegit cadente. Ubinam est frater homini errante. Ubinam est quim un veteran sinum redditer son firmunque in his noctibus lipidinis et dementiae. Telae. Quinam me vocat. Selene, Gallus, et maga esseptem. And quid meae sorores volum. Licentia! Ad incipiendam Salamanca. Fiat id. ¿Averiguaste eso? ¿Qué? Eso que me preguntaste junto al río. De cómo era tener un... hijo. Eso, eso. Hijo. No es que... me quedé pensando, ¿sabes? Pero... ¿y cómo es que vos no lo sabés? Yo nunca lo tuve. Y tampoco lo fui. Entonces, ¿cómo naciste? Ah, no. Él dijo, hágase. Y me hizo. ¿Para eso me trajiste? No. No, caramba, no. Te hice venir para pedirte un favor. ¿A mí? Sí. Mi insistencia en tentarte fue una prueba, ¿sabes? Sí. Y vos ganaste. Elegiste el amor. Eso algún día te va a llevar ante él. Entonces, ese día vos me vas a hacer una gauchada, ¿sabes? ¿Yo? Sí. Vos. Me le vas a decir que estuviste conmigo. Estoy un poco cansado, ¿sabes? Sí.
Y a ver si podemos volver a conversar. ¡Salgan brujas salamanquinas disfrazadas de palomas! ¡Que ya se viene la aurora y la Salamanca amanece! ¡Vuelen, vuelen, palomitas, que yo también volaré! ¡Pero antes burro me haré! ¡Si hay algún curiosito, yo lo desorientaré! ¡Ay, qué rico pastito! ¡Qué rico pastito! ¡Ancina, que vos te volvís lobo! ¿Viste? Yo soy más que vos. Yo te truje aquí. ¡Adiós, vidita querida! ¡Adiós, que te vaya bien! ¡Nazarino! ¡No te olvides de mi ahijao! ¡Él quiere ser bueno! ¡Ah, caray! Mis años mozos, yo también supe volar. Se fueron ya. Nazareno, ¿qué piensa hacer, mi niño? Ya saben en el pueblo que solo una bala de plata te matará. Ya las están haciendo. Tu madre está muy triste, Nazareno. Te van a matar. ¿Por qué no te alejas a otro pago allí donde no te conozcan? Y volvé a empezar. Madrina. ¿Cómo está mi Griselda? Era no mala, y era linda. Nazareno. Bailábamos con muchachas de aldea. Comíamos pan, gallina. Y era no mala. Dios se apiade de su almita buena. Thank you.
Nazareno. Toda la noche buscándote. Tengo tantas cosas para contarte. Tantas cosas. Tantas cosas. Tantas cosas. Nazareno. Nazareno. Por favor. Lo que hablamos. No te olvides de mí. No te olvides de mí. No te avergüences de mí cuando estés frente a Dios, Nazareno. Nazareno, yo también, si Él quisiera, me repartiría como un pan de amor entre la gente.